Nde mukale choncho nde ndichita utenga ndekha. Takwezani manja awiri mwamba nonse. Takwezani manja awiri. Amene mankonda chakwera tapangani choncho, tapangani choncho. Tapangani choncho amene mankonda chakwera. Tapangani choncho amene mankonda chakwera. Tapangani choncho amene mankonda chakwera. DJ Taima kai. Aba balika mwana kavala cha blue apa. Mwana wava choma chodula manja. Amene achapereke moni kwa Minister of Mining Honorable Monica Changana muno. Ukachoka Mpwanga wewe upanda 50,000 ndio kuti amene achasa minister. Hey. Aya, nkona wagozeka. Amene mankonda chakwera kwezani manja wose awi. Amayo ine. Ndiye ndikuzeni zile zachitika padenga la nyumba hilo. Pali muntu wava manja wapinda manja. Mwamuona menoja? Wapinda jana menoja? Mwamuona menoja? Tabwera utapeleke moni kwa local government minister Honorable Richard Chimwendo Panda. Iwezi kuendele basi. Kwacha! Ndia kunduza kuti nditenge anthu 10-15. Tsono nditenga bwanji anthu 10-15. Takwezani manja ndione onse awiri. Takwezani manja onse awiri. Takwezani manja onse awiri. Tapangani chonchi ngati mankonda chakwera. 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 Sindigwedezeka, sindigwedezeka, danyamura tanda wamamuye. Sindigwedezeka, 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 danyamura tanda wamamuye. Sindigwedezeka. Gwede gwede. Gwede gwede. Ndiye mumvere tsopano. Mene limaendera dziko la Malawi. Ndifuna mundimvetsetse anthu akwankona. Anthu awali choncho. Achakwera amve kumene aliliko. Mene limaendera dziko la Malawi. Momwe pite patsogolo limabwerera chani kodi? Tandimvetserani mafumu muli apo. Dziko moti lipite patsogolo limabwerera chani? Joshua, just wait there. Taverani kai. Dziko limabwerera chani kodi? Mbuyo. Mene mulili apa nonse apa. Magetsi ngati amathima kwanu. Mabusiness ang'ono amapwetekeka. Aopanga mababa shop amatani kodi? Amasaluni amatani kodi? Ocherera amatani kodi? Azikayo business zimatani kodi? Mafakitare amasiya kugwira ntchito. Ndiye kuti anthu amachotsedwa chani kodi? Ntchito. Magetsi amathandiza dziko lipite pachani? Patsogolo. Mmalo moti tizionjezera mphamvu za magetsi ndiye chimene chimachitika dziko limabwerera mbuyo. Apita muthalika ndi anzawo dziko malibweza chani kodi? Mbuyo. Chakwera atabwera adanena kuti magetsi adzasiya kutani kodi? Kuthima. Lero magetsi asiya kutani kodi? Kuthima. Dziko limabwerera mbuyo chifukwa chani? Inalipo nthawi imene ana amaphunzira pa mtengo. Lero lodakwanitsa zaka 60 tili pa ufulu otsitani kodi? Lero tikamamuona mwana akuphunzira pa mtengo, iweyo kaya kwanu ndi kuthyolo, kaya kwanu ndi kumachinga, kaya kwanu ndi kudowa, kaya kwanu ndi kukalonga, kaya kwanu ndi kumzimba, udzizimvera chisoni ngati dziko. Amatani apita muthalika zaka 16. Amatani ansathuwo zaka zonse zapitazo. Ndiye chakwera pano wayamba kumanga ma school block 11,000. 11,000 dziko lonse la chani kodi? La Malawi. Cholinga mwana asaphunzirenso pa chani kodi? Dziko limabwerera mbuyo chifukwa chani? Dziko limayenda chobwerera mbuyo. Akamati kuthana ndi njala, chimene amadziwa iwowo ndiye kuti tingokhala thumba limodzi la federeza. Kapena matumba awiri achani kodi? Ulimi wonse wamekafamu wanthirira adasiya amene kamuzo amachitira. Dziko limabwerera chani kodi? Mbuyo. Chakwera atabwera wanena kuti tiyambeso maulimi akuluakulu.
mameka famu cholinga cheni chuma cha dziko chidu chemu nthaka alimi akhale nchakudya amalawi achita kugwiritsa chani kodi chakudya. Lero olo pamene wayimapo kaya kwanu ndikumachinga kaya kwanu ndikumpoto kaya kwanu ndikudowa achakwera ayambanso kumanganso kukonzanso agriculture pobweretsa mameka famu dziko lonse la chani kodi la Malawi. Tamvetserani, dziko limabwerera mbuyo pa chifukwa chiyani? Limabwerera mbuyo mulimi akakagulitsa fodya amakula pa mtengo otani kodi otsika. Lero tapitani kukanengo, inuyo ena mmagwirako ntchito kukanengo achakwera ambagula fodya pa mtengo wa chani kodi. Mwina Minister of Finance alibe nthawi yofotokoza pamene mukugula mbewu pa mtengo wabwino ndiye kuti pakhomo pamabwera ndalama. Asakunamizeni Peter Mutharika, palibe president amagawa ndalama khomo ndi khomo. Ndalama zimabwera tikamamugula mulimi mbewu pa mtengo wa chani wabwino. Zimenezo akupanga ndi ndani? Chakwera. Zimenezo akupanga ndi ndani? Chakwera. Dziko limabwerera mbuyo chifukwa chani? Misewu imene amamanga ambiri mmadutsa msewu wa kwa Sente. Ndiye mumvetsere, ndauza Minister of Transport ndapempha kuti chonde amene anamanga msewu wa kwa Sente ayimbidwe mulandu. Ayimbidwe chani kodi? Yemweso wina adakamanga msewu wakuchipasula kuchoka ku 23 msewu yonse idatha adangozira kumangozira misewu yonse idatani kodi? Koma ndalama adatani kodi? Dziko limabwerera chani? Mukadzamva kuti dziko awanda Alomwe, awanda Achewa, awanda Atumbuka, akamati president azikhala patroni Peter Mutharika. Ine ndimakonda Alomwe, ndinakwatira Mulomwe, ndinakwatira mudzi mwa Peter Mutharika kwa Goliati pamudzi pa Ntholola. Koma president wa dziko asamakhale patron wa mtundu umodzi. President wa dziko asifungatira mitundu yonse ya chani kodi ya Malawi. Osamapanga manyasi bwanja Peter Mutharika. Mukuti ndinu mtsogoleri koma patron wa mtundu umodzi. Achakwera amayang'anira Mulomwe. Lero timagawa chimanga kutcholo, mawa amati tikugawa chimanga foti tikufuna anthu asapita kumula kwa Alomwe. Omwewo ayimba foni achimwendo achichola akuzeni Achakwera kuno kuli njala tatumiza ife matraki achimanga akuti aya akufuna kuti anthu asapite kumula kwa chani. Nde mawa tikupitilizaso gawa chani kodi? Kodi kumene komawa kuli mula kwa Alomwe? Kodi anthu tisakale chakudya foti apita kumula kwa Alomwe? Kodi mmaganiza bwanja Peter Mutharika? Mmafuna mmaganiza mwabwerera chani kodi mbuyo? Dziko lizipita pa chani kodi? Patsogolo. Achakwera namondo wa Cyclone Freddy atagwa. Pano ndikuyankhula pano pali Alomwe, pali Achewa, pali Atumbuka. Muno ndi town. Nonse mmaonera Cyclone Freddy namondo atagwa. Chinachitika nchiyani? Achakwera anakakhala kumwera amayenda mudzi ni mudzi masiku 15 ali chigawo cha chani kodi? President osatani kodi? Osasana. Lero mukapita pa Thyolo pa boma mukapeza Achakwera kumanga chiofesi chimene Peter Mutharika anachikanika. Mukapita pa Thyolo pa boma mukapeza Achakwera kumanga stadium ya Thyolo. Mukapita pa Luchenza mukapeza Achakwera kumanga nyumba 50 za polisi. President asamasankhe mtundu wa ndani kodi? Wamu. Mukapita ku Kalonga mukapeza nyumba za polisi. Mukapita ku Chitipa mukapeza nyumba za chani kodi? Mukapita pa Lumbatsi kudutsa mukasungu mpaka na ku Kalonga mukapeza msewu kutani kodi? Zimene zakumanga ndi ndani? Misewu siyo khayi kumangidwa mtawuni muno ayi. Paliponse Achakwera kumanga chani kodi? Misewu. Mukapita ku Thyolo kuzomba mukapeza stadium ya pamwamba akumanga ndi ndani? Misewu yatala kuzomba akumanga ndi ndani? Misewu yatala ku Kasungu akumanga ndi ndani? Misewu yatala ku Planta akumanga ndi ndani? Misewu Mkusanje akumanga ndi ndani? Njanje akumanga ndi ndani? Mwaona stima itambiranso patatha zaka zambiri wabweresa stima ndi ndani? Dziko lisamabwerere mbuyo, dziko lizipita pa chani kodi? Patsogolo. Ngati mukufuna moyo wanu upite patsogolo ndiye kuti dziko lizipitanso pa chani kodi? Patsogolo. Alimi apite pa chani? Patsogolo. Ana asukulu apite pa chani? Patsogolo. Aphunzitsi takweza zaka zambiri no promotion. Palibe amene amakwezedwa ntchito. Aphunzitsi samakwezedwa.
mphunzitsi amagwira ntchito yowawa kwambiri. Amene amakwesa mphunzitsi atabwera chakwera aphunzitsi chani kodi promotion. Lero mukapita ku nduna wa zaumoyo achakwera kumanga ma health center ang'ono pano achakwera manga ma health center oposa 95 dziko la chani kodi la Malawi. Mukapita ku Central Hospital mukapeza achakwera kumene kucha kumanga Cancer Center imene TPP inakanika kutani kodi kumanga. Dziko likupita pachani. Tauze na leba tipite patsogolo. Auze na leba tipite patsogolo. Tisabwerere mbuyo. Ndipita muthalika. Inu nanga ansathu acha abino amene anaphedwa oposa 184 muulamuliro wa Peter Muthalika ndi chipani cha TPP. Lero simukumvanso imfa za ansathu acha kodi acha abino. Tibwereranso konkuja. Tisipita pachani kodi. Amene mukundimvera pa wireless mukadzamva nkhani ya mtukula pakhomo ndikudziwa m'midzi muchinyengo chikumachitika mukumalembana mayina mosakhala bwino koma chonga chachakwera choti wina aliyense alandire chani kodi mtukula pakhomo. Wina anandifunsafunso achakwera ati maakonda achakwera president wabwino achakwera opa mulungu koma ino anduna local government anzathu a VTC ndi a ATC akungolembana okhaokha pachibale zokawakawa sizikutitani kodi. Ndayankhula nthawi yayitali koma mufunse anzanu tamba kuwachotsa maudindo ngati udindo wanu uli wofuna kusokoneza dziko komanso kubera wanthu boma lake sila achakwerayi. Boma lake sila ndani kodi. Kaya ndiwe mfumu kaya ndiwe wa ATC kaya ndiwe wa VTC koma ngati khalidwe lako lofuna kususa wanthu boma lake siliti kodi. Ndiye ndifuna mumvere anyamata ambiri amene mwina mwayi wa ntchito simuupeza atapereka ngongole achakwera zanifi ambiri munakanika kutenga ngongole chifukwa cha chikole munakanika chifukwa chani kodi. Ndiye achakwera abweretsanso phase 2 ya ngongole pabwera na pachichola ona kwa minister tikuthokozeni powathandiza achakwera. Iniyo chimene mwachita apereka ndalama zokwana 70 billion zokwana chani kodi. Ndemvetsera amene ali ndi 4 ekala atimpatsa ngongole 1 million yopanda cha chikole. Amene ali ndi 4 ekala atimpatsa ngongole 1 million yopanda cha. Ngati uli ndi 8 ekala ulandira 2 chani. Ngati uli ndi 12 ekala ulandira 3 chani. Federeza omalandira thumba limodzi sangakweze dziko la Malawi. Ngakhale nthawi yakamuzu Federeza timagawira mmakalabu. Ambiri ainu mukudandaula kuti manambala olandira AIP atsika achepa. Ndifuna ndikuwuzeni ndizoona koma tatembenuza samu tsopano. Tikuona kuti njala ithe tikupatseni matumba oposa 5 oposa 10 kuti njala mdziko itani kodi ithe. Ndiye kuti njala ithe mdziko chimene achita achakwera chikole achotsa. Ngati uli ni munda 4 ekala akupatse 1 million ukagule matumba ako 10 yachani kodi afedereza.